Yona laa bill ayikho, ayinamntu imthuthukisayo kwisizwe nokuba sesaphi na, ngoba yimithetho yaseNtshona. Njengoba engenokumkani nje, ithi qala nje uba kwange-definition icategorize iganja nedefinition yayo as a drug. Kusukelwa nje kuloo point, ayibuzwa, ayicingi, ayinanto ithi mhlawumbi eEurope iyi-drug, eIndia nje ayo-drug, okanye eAfrika ayonto ntoni. Imbi kanjalo kumkani. So saye sabona thina uba izimvo ke zizawuvela apha kubantakwethu, zizawuvela zisukelela kwelo qondo kumkani. Ndizawucela umazondwa kule ndawo, ndinikeze kula madoda nemadodakazi ndihamba nawo. Zwelibanzi, Zwelibanzi. Ndirhala khe ndigwencele kubi ugqiboyithetha, mntanomhle, ethi i-identify-a as a drug. Kukho inkalo endirhalela khe siyipopole uba bayivele kanjani na, le yokokuba i-cocaine iyi-drug nayo, categorized, kodwa ufumanise uba i-illegal kwi-possession ye-ordinary person on the street, but ibe legal, perhaps with licenses or what, pharmaceutical. Fumanise uba as much as i-drug, when abused, it results in with bad effects, but when used medicinally, the prescription of pharmaceuticals or doctors, then it is designed to do what the doctor has prescribed. Now ndizama ukuthi isense yokujonga i-drug ayikwazi uba kwi-abuse yayo. If yi-drug, in other words, sithetha ngento ephilisayo, sithetha ngento eyi-therapy, sithetha ngento encedayo, eyi-catalyst, noba kukwintoni na. Now it would be unfair ukuba ngaba inantsika iganja yona inakwazi ke xa icategorizwa amongst drugs ingajongwa nge-legal connotation, a-pharmaceutical in original view or point of judgment. Ungaqali ngoyijaja as a substance abused by ordinary citizens. Now ithi ke ngoku xa ujonga the pharmaceutical right, ihamba i-infringe i-traditional and customary rights. Fumanisa uba ngoku wena mntu ubuphila ngayo ngokwemveli nangokwendalo, ungakhange ube uqale ngosuke kufika umlungu, uyenza lento umlungu engekabikho, uyenza lento ngokwendlela eniyenza ngayo ngokwesintu. Ngokwesintu niyayenza yeza nani. Now if upharmaceutical une-right yokwenza amayeza ngalento, why ke ngoku umntu wendabuko angenalo ilungelo lokwenza amayeza kwangalento? Yezwa? Now ufumanisa uba oyena yena umele uba unelungelo okanye unikwa amagunya okuba namalungelo okwenza amayeza ngale ngulo obekade eyenza ngokwemveli, ngaphezu kwalo uzawuza sekengxanga nesayensi ngenye ixesha. Yena sithi sithetha. Ngento eyenziwe ngentsango, ibe le yakhe seyixutywe necocaine okanye ixutywe nenye isubstance, kuphume enye into. Now thina ngaba sinetyala na thina xa singxengana izinto siqhele ungxenga nazo, kuphume le nto yaziwa sithi okanye iphilisa thina okanye ikholisa thina? Now this is the right protected by this document ye-United Nations, ukuba ngaba sijonga kakuhle, and if ibill ayisiniki eli lungelo, then ibill ayi-undermine thina as indigenous communities or traditional communities, but i-undermine even noyise lo athi ukhonza phantsi kwakhe, yena obeke imithetho esivumelayo, kodwa eyakhe imithetho iyasivalela. Bakwazi unika imbeko ebantwini abaza nentuthuko esikhobozayo okanye intuthuko esivalela ngaphandle. Ufumanisa uba noba siyabona amasimi kuthe tyaba, kodwa kubenefitha oongxowankulu, either abalapha okanye abaseYurophu. Now that's what's bad xa sibukela umhlaba wethu, apho kuzifama khona kuthe tyaba, kulapho thina singacholi phantsi nedem. Apho kuxwebe khona emqobedini, kuqhawuka isikeyi, kuqhawuka, kulapho ke thina silindeleke uba masiphuhlise khona and siphinde sithi sesinelo lungelo lokuphuhlisa kuloo ndawo, sivinjwe ngemithetho yokokuba singaphuhli for uba sizondle, sibe nentsika yokuzimela, kuphuhle nje uphuhlwana lokuba sihlale singabakhongozeli okanye sibe yimarket yabantu baprodusa le nto egameni lethu. Ayisesithi i-distributors nee-producers. Sinikeze ngomhlaba wethu, sanikeza ngelabour yethu, sanikeza ngento yonke, the end of the day who benefits? Now this is my serious concern xa sithetha ngeli cala lamayeza, ngeli cala lelungelo lokokuba yi-indigenous plant kuthi. Sinezethu izinto ezikhule apha, asiyi-importanga, ngabo aba-importa le yethu. Ipresentwa as if it's a scientific substance apha kule bill. Ayibekwa as an indigenous plant ivele phambi kwabantu, eluncedo in many dimensions. Ifuna sizazi ii-allies zethu, sizazi ii-allies ze-traditional medicine societies or associations of whatever nature, not necessarily ganja, but why are we going to be isolated from others if we speak medicine? Then if they speak medicine, what's wrong with ours? Why is it going to be segregated against? And xa siyithetha indigenously, we are not wishing away abayithetha pharmaceutically or chemistry, according to chemistry and what not. Thina siyithetha according to our indigenous, our indigenous knowledge. This is why ndithi ke zonke ezi zinto zizinto esimele uba not only baba involved kwi-contributions xa kuconsultwayo, bekumele uba in fact they outline the way as institutions ndithetha ngazo, because xa. Kuthethwa ngeganja i-medicinal, xa ndisithi nabo ungafika ii-medicines abazenzayo today, ii-components zazo zi-extractwe kwiganja as we speak. So iganja ne-aloe, these things zizinto ke ngoku thina esinobanga i-indigenous knowledge yamayeza aphuma kuzo. Yeka uba nabathwa banebango, nabanye banebango, kodwa ke ibango libango nalakabani na. Mhlawumbi alwa likho apha qha, likhona nakoLimpopo nakwezinye iindawo, nabo banebango kulo ngohlobo lwabo. So ndizama ukuthi nabathwa nabo banebango lale indigenous knowledge lala mayeza amanintsi avelayo kwikhala, for instance. Qinisekile nalapha kwintsangu banayo i-contribution yamayeza esewenziwa isilungu today. So ndizama ukuthi ibuhlungu ke ngoku into yoba eyethu indigenous knowledge apho iye yazi-prevail, iye yaprevaila khona, yakhonkarishwa nayo, ekukhonkarishweni kwayo yenziwa uba ingasincedi thina okanye isuswe kuthi, iyosetyenziswa ngomnye umntu sekeyivela ngelaboratory. Seyivele seyizothengiselwa kwathina. So zezinto ke ngondirhalela uba masingapuqi. If thina sisenza if kuthiwa thina yethu i-input, eyethu input kuku-analyze available research, kuku-analyze ezi documents sezikhona and see uba sikotya phi, sibumba phi, sikhomba umkhombandlela othile. My problem is that ii-researchers zalapha eSouth Africa ngoku uzobhala le bill khazike zithathe a sample of marijuana mhlawumbi kwezi ndawo zikuzo apha eSouth Africa, and therefore, yabo, as a researcher mos you don't just take ile nto i-conclusion, at least ungathathanga 10 or more samples, uyeke ile nto i-constitution and stuff. Akwenziwanga ne-feasible study. Kwenziwa loo nto mos kwi-hemp, uyakhumbula, nayo ndandiyilandela kakhulu. Bekwenziwa i-feasible study, emva koko ke ngokwagqitywa kwathiwa mos akubonwa drug, akubonwa ntoni ingakwazi uba ingatyalwa le nto, but ke ngoku basibamba ngalaa nto yoba funeka ube ne-license ethile before ule nto uyityale. Legislation, it's like yona yaluswa yi-constitution, but yona i-legislation yalusa i-natural law. So uqala i-natural law. Kuqala i-natural law. That's why kuthiwa ngenye ixesha you may not consult the legal courts without exhausting the domestic. And that is now natural law, which is engulfed in tradition, in customary law. Now ndiyarhalela uba ke ngoku niqonde le protection yokokuba we still have the right to detail and table out the actual intellectual thought of our wishes nge-cannabis on our land. So masingathi right now we are ready to do so. Even whatever the government has adopted, it has adopted it prematurely. It's subject to test. Right now thina sisafuna uba the legislative principle must not move outside i-perimeters ze-traditional custom ezizawusikhuphela ngaphandle okanye zingakhuphi. I-United Nations rules and regulations stipulated guidance, and kwelinye icala zinga-infringe any form of human rights, let alone uba kufuneka sicomplyile ne-legislation in as far as United Nations describes i-illegality nenantsika specifically to cannabis. Yeke yoba apha kuthethwa specifically nge-cannabis, but ndiqinisekile we will get something from the United Nations uba bathini bona nge-cannabis. Ndiza kule nto ke ngoku itshoyo yoba wena in your view, I've heard your view before. It's something that I also entertain kakhulu. That's why abanye bathi it's a herb. Uyaqonda? Why? Because they don't believe it's a drug. Yeva. And I believe mna, let's not now use any form of fallacy. Let's take that stance ethi from this point onwards, thina ethu i-research council will table out uba iyintoni le nto. How do we classify it ngokwethu i-research? Over and above our indigenous knowledge about it. This is why we must not also be enemies with pharmaceuticals. Because at the end of the day, their knowledge might help us ukuba le nto thina sikwaziyo uyenza incinci iphuhle ngale yabo. Mhlawumbi kule igame kubone laa nto abantu abenza ii-billions banishiye nezikhokho okanye kungashiywa kwasikhokho. Yeah. But le igame we are able to go 50-50 kwii-drugs ezenziwayo ngento ephuma kuthi, nabo besiza ne-knowledge yabo. Ingabikho le abuse yoba it becomes a monopolized enterprise or a monopolized financial or business arena. Maybe yethu sonke, we have a stake, we have an indigenous right to any profits made ngento etyalwa emhlabeni wethu. Us on monopoly that is giving a few the rights of production, leaving the overwhelming majority out of the stream of production. Yeah. And you find that the wealth is then controlled by those who control production. So if thina ke ngoku we don't control production, it's always controlled by the big companies, then we are out. We are out. That's why ndithi let's hold it ke ngoku kule ndawo uyithethayo, kule nto ithi let's say everything is subject to research council. You get what I mean? Ukwenzela uba singathwa sishiywe nto. Into yonke sebeyibona nabo, you find that bathetha ngee-research zezinye iindawo. If, for instance, ndithi kuwe iJamaica, siyazi uba ibimele uba likhaya elavumela intsangu kudala, but isandovunyelwa only 2015. INetherlands kudala ngo-60s, if I'm not mistaken. Now we must analyze uba iNetherlands nge-60s yayijaje njani yona ukuze ivume, njengoba mhlawumbi i-United Nations ithi mayingabikho legal, but iNetherlands yenze legal njani if ibi-contradicta i-United Nations? Ne-Uruguay. No-Uruguay, njengoba beyenza ngoku, yeyiphi le nto ye-United Nations abayicontradictileyo okanye abayitransgressileyo? And if ba-in line with United Nations, what is it le ba-in line nayo besides just this document? Now these are countries legalizing it. In the United States there is a state, ndiyalibala uba sesiphi. Michigan. Michigan sisandoyilegalize. Yeah. Whereas generally in the United States ibi-illegal. Now, what was the argument leading to legalization? It will strengthen our argument. That's why ndithi let's not reinvent the wheel. Kukhona people who have articulated i-argument yoba why can you legalize this drug if it's declared a drug? This herb, if it unfortunately is not a drug. So as a history zabo, as a backgrounds coming to i-legislation elegalizayo, it's very important for our own background. Not to say we are importing what they were doing, but to give us strength, because intaka yakha ngoboya bezinye. I-solidarity ayiveli apha endlini kuphela, ivela nangaphandle. So that this we can use it as part of our solidarity. Who knows, we will get people kweza ndawo who were involved in actually crafting or drafting the way to illegalization and it will give us beef, because this is what we must use to attack the bill. Singathi thina kuba indigenous sibona ngolu hlobo, but masiyibeke le fair enough, but siyisupporte ke ngoku ngale mizekelo yezi ndawo, because we are not an island, we are a pocket of a village in a global village. Siyinxalenye yekanti uba nathi ezethu iinkalo funeka sizipopole ngobuthina bethu okanye ngokwe-region yethu, ngokwe-nantsika precincts zethu. Us to consistently refer, or for our children to be taught, because if you don't teach them what happened, what is the damage done by the colonialists, definitely you will not articulate how they must free themselves. You will get people who are able to be arrogant against this modern oppression, but without a focal point of self-emancipation. That we owe to ourselves. That we owe to ourselves. So ndicela mna, when we meet, let's meet with an intention to say, xa sithetha nge-hemp, sirhalela i-hemp ime ngolu hlobo. No longer criticizing uba sikwi-dilemma enjani. We now understand. Now we must project. Every contribution we make in our meeting is about projecting how to actually bring these things to sprout for our own benefit now. In the past, it was a benefit to our forefathers, and it disappeared through colonial things. And now we need it to sprout in our time for our benefit. Marijuana is part of an economic, the agriculture is chain, of which it's part of a greater economics, which then nathi as a kingdom is going to want us to go to the issue of institutionalizing our economic plan and strategy. It might be a ploy or a decoy, the issue of marijuana that is being brought up for discussion at this point in time, for us to forget about the greater issues. Hence, it's an even deeper issue of economics. I've always had it in my mind, that as the royal houses, I know historically we've been a lot disadvantaged. We have been suppressed and undermined and underhanded a lot, to such that we haven't had an opportunity to compete with democracy. as the Royal House with our public relations strategy to say that we needed to formulate an approach, a holistic royal approach to institutionalize, because the issue of this historically is how we have been stopped from administrating. As hence we know that colonially the fight was against the royal houses. Yes. The colonizers came to face the royal houses, to fight the royal houses, and to stop the royal houses from administrating. Because the key thing is there in administration. So we were stopped to administrate. So now, in order for us to be able to rise again, we're going to have to formulate an institutionalization plan. How then do we institutionalize ourselves to administrate? Yes. To start an administrative process of which economics it will play a major role in it. It's part and parcel of ukulwa komuntu omnyama lena iplan, but kodwa ke kwenye icala ibe iyi-program ye-billionaires, because ngoku kwi-industry ye-technology yeganja there are many products ezikhoyo, ezi-inventwayo, eziproducwayo, abafuna ukuthi basebenzise. So therefore ukuthi ngoku ba-create environment ukuthi le technology le ithengwe noma ithengiswe, kumele benze imali ngayo. Ifana nabantu abenza i-weapons. Xa besenza i-weapons, bafuna eza weapons zisebenze, ba-create wars so that kuthengwe i-weapons, so that ibe ibhizinesi kubo. It's the very same strategy abasebenzisayo yokudispossessa, create demand, so that bakwazi ukuthi ekugqibeleni badominate, because it is about i-domination, global domination kwicala le-Europeans, because that's what they are doing all over the world. They seek ukudominate abantu in all aspect of life. So lena into enento yokwenza ne-cannabis, and xa sizijonga zonke ezi ndawo, America, Canada, Australia, Israel, zii-settler colonies ezi ezicreatwe zii-invaders, so which means zii-criminal states. And xa sijonga le program lena kuthethwa ngayo nge-cannabis within the context of le ndawo sikuyo, le colony esikuyo, kuyabonakala ukuthi akukho ntshukumo ezenziwa apha because of imigushuzo yalapha ngaphakathi, but there's a global agenda, because ezi zinto zezi bill ko-Caribbean, kwi-African countries, ngoku kuthethwa ngento eyi-one. NaseJamaica kuthethwa ngeJamaica, kuhamba ezi bills, kuthethwa ngezi license. So le nto ye-license ayinanto yokwenza ne-nation or the country ekuthiwa yi-South Africa, but it's something eyenzeka globally. So someone is in control. Is in control, because this is a multi-trillion business industry yayo. So trillionaires, billionaires are the drivers of this thing. I-politicians, the agents. Agents. Because if i-colonies zinkampani, South Africa yacreatwa i-Dutch East Indian Company, British East Indian Company, is registered as a company even today. So your president zii-CEOs, which means ngabantu aba operate-a egroundini for ii-billionaires nee-trillionaires. OoMonsanto abaproducer ezi seed ezi zale synthetic cannabis, whereby engazukwazi ukuthi ibe neseed yokuba ikwazi ukuzireproducer, ezokwenza ukuba simane sothenga iseed kuMonsanto, ii-chemicals enento kwenza noproducer nokukhulisa le cannabis ngokwendlela yabo, inento yokwenza nokuba sidepende kubantu abathile abazi-producers ze-seed nee-chemicals. Ngoba nabo zezibillionaires zithetha nazo. So le agenda ye-cannabis yi-agenda ye-billionaire group. Politicians zona zikhona to create i-environment yokuba whatever bafuna uyenza bayenze, because nam umzekelo ndine more than three times ndibanjwa, ndibanjelwa iganja, and ndimdala into ekubeni ukuthi kube khona umntu or indoda ethile phaa ukuba indixelele mna ukuthi ndiyisebenzise njani, kanjani, ndilime kangakanani, ndiyiconsume kangakanani le cannabis. So ku-underminwa kwam oko, which means le nto kuthetha ngayo yokunyathelwa kwamalungelo abantu, the bill itself undermine umntu, ubudala bomntu ne-intellect yomntu, because ithi awuzucinga ngoku ukwazi ucinga, awuzukwazi ukuthatha i-decision ngoku ukwazi uthatha, awuzukwazi uanalyze, usebenzise ingqondo yakho ngoku ukwaziyo, because bona bathi ngabo abazocingela wena. Into ekusuppose ukuthi uyenze wena, kumele udance to their tune. So ngizama ukuthi wena kumkani, le program le yiprogram ezokuthatha umhlaba wethu, yiprogram ezothatha ilabor yethu, yiprogram ezotshabalalisa our indigenous pattern seed, and then ba-impose or basimanipulate ukuthi siyuse their seed, their chemicals. At the end of the day, whatever sizokuthi sayiproducer, sayiproducela bona. So yona lena into iyacaca, iyabonakala into ekubeni ukuthi ayizanga zokuphilisa isizwe sakuthi, but izothatha the little that we have, because asinoyibaluleka into ekubeni ukuthi iganja, i-cannabis, intsangu lena, siyayazi irole eyidlalayo yokwenza into ekubeni ukuthi sikwazi ukuphefumla. Kunabantu abaphila ngayo, kunabantu abakha amakhaya, bakhulisa abantwana, bafundisa abantwana ngayo, and bayayazi ezi billionaires ezi zi-imperialist, zayazi into ekubeni ukuthi even if uthetha nge-revolution yabantu abamnyama, i-resource abantu abamnyama bane-access kuyo, abanokwazi ukuthi bayisebenzise to generate power, yiyo, because igolide, diamonds nezinye ii-minerals nezinye baya basithatha. So they are very much aware into ekubeni ukuthi i-central kwi-revolution yokurestorisha i-Afrika nokurestorisha isidima somntu omnyama, because yiyo i-resource ekufitshane kuyo umntu omnyama akwaziyo ukuyisebenzisa ukuzinikeza amandla, which Nantsi into: we no longer need to outline i-detail ye-oppressive measures phezu kwethu. We need to spend more time articulating ways of unchaining, breaking the chains of oppression. Let's spend every moment, every minute articulating our way out. One of the most important things, Mntanomhle, that we should be a cognizance of is that the world power is somehow dilapidating. Meaning, whatever means of strength they're trying to impose to control, it's falling apart. Our governments are becoming empty parrots. You can name them parrots, you can name them puppets, you can name them France, you can, awuxoki xa uthi in certain terms, South Africa is a simple company registered in the New York Stock Exchange. That's what it is. But The United Nations recognizes it as a state. Now, we should also appreciate, as much as we hate it, that there is an order above us, which is the supreme power in the world. That is the Anglo-American power. Let's appreciate that it exists to rule the world. They exist to outline the order. That's why if you're an enemy of such, your life is threatened. Your freedom is threatened. You might be a victim of imprisonment, incarceration, intimidation, name it, whatever. Persecution. Here you are not persecuted for what you politically believe in. You are persecuted for being a stumbling block to the processes that the superpower wants to implement. What you believe in is immaterial. Whether you are a Marxist or capitalist, whether you are a Pan-Africanist or what, they don't care. All they look at is their commercial gain and their monopolistic control. That's the idea. Now, therefore, let's appreciate that we are under that iron heel. We hate it. But you cannot say you are free now because South Africa is a democratic country. Not at all. If South Africa has to be ruled by the iron heel of the Anglo-American authority, then we cannot be free. We have seen Zuma. We have seen Mbeki himself. We have seen Cyril already. That these chaps are in fact not in control, including Madiba himself. We have seen that we cannot be talking about these things any longer. Let's just acknowledge that this is the situation. Now, what do we do as a people to protect our plight, you know? Ikhona ngelinye ixesha xa umntana umama wakho aqwengwe zigebengu ehlathini. You must fend. You must find a way out. You will survive. And if umntana omhle, yes, you are not destined to death because you are an orphan. You are not destined to misery because you have not. As long as your conscience serves you, as long as every sweat and your muscle serves to a united, a consolidated effort, which will bring about the desired results that we need as communities. We no longer need super artificial leadership. We no longer need promises. If we have hope now, that hope is in ourselves, not in any political leader, not in anyone. The only thing you must be careful of is their dirty tricks, is their evil tricks, is their satanic devotion. These people are devoted to the satanic, and they are prepared to serve the devil. And they're prepared to die for the devil. And if you people are not prepared to die for God, then who are you going to die for? And if God has no one to die for him, then the devil is going to triumph. Yes, triumph. Easily. We must now outline about this cannabis or this dagga, this hemp, this marijuana, this what, this, let's now put it as our research council will interpret it. Then we outline our developmental objective in as far as it is concerned. And also make up what economic space does it close in our economy in general. And what communities are going to benefit, how? If we're going to wait for them to do it for us, what you are saying is what will prevail. They will take everything. It's time for us to take over, not shy. We cannot be shy about it. We cannot do it with preservations. We now need to go all out.